Құрметті үміткерлер мен ата-аналар, онлайн брондау қызметін пайдалану үшін келесі нұсқаулыққа назар аударыңыз. Шымкент қаласы химия-биологиялық бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің веб-сайтын ашыңыз. Қабылдау комиссиясына арнайы кезекті брондау қосымшасын ашыңыз. Ашылған терезе арқылы күнтізбеде құжат тапсыру үшін мектепке келу күнін, қызметкерді және уақытын таңдаңыз. Өзіңіздің байланыс деректеріңізді көрсетіңіз. Қосымша сұрақтарыңыз болса, осы терезеге жазыңыз. Брондауды растаңыз. Барлық жиектер толтырылып, брон жасалғаннан кейін, сіз көрсеткен электронды поштаға брондаудың расталғаны туралы хабарлама келеді.